Dalam 5 tahun terakhir, GBKP terus merayakan kehidupan dan pertumbuhan rohani. Tahun-tahun 2020 dan tahun 2021, meski dibatasi pandemi, GBKP tak berhenti merayakan HUT secara online dan hybrid, menunjukkan adaptasi dalam kasih. 2024, YARA GBKP berfokus pada pembinaan iman dan karakter. Anak-anak serta remaja bertumbuh dalam Kristus sejak usia dini. Konser Moria menjadi bukti nyata bahwa pujian dari hati para ibu mampu menggugah, menyatukan, dan menguatkan gereja. Sidang Sinode ke-37 GBKP adalah momentum untuk merenung, memperbarui tekad, dan melangkah bersama. Kita Si 37-ken enda, e me, gereja berbuah dan berkembang. Berita Si Meriah si enggo nggeluh i bas kita, e gelah jadi gegehta bengket ku bas persidangen enda. E maka, mari sipesikap. Anak Dibata, e payo teman. Mari asura, asur ertepuk. Puji Tuhan ras si ngidah. Meriah jenda. Gereja sebabna sangap-sangap manusia, penggora pengalemi dosa. Mari, o temanku, begiken katangku, tengku ningku nigandu. I bas doni enda kai si mehergana, cuba kubereken bangku. Mersura kal kuakap, kuningku nigandu, sedangkan pe daban. Alu mehamat iundang kami kerina kita radu ras tedis. akal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mpengasup kam jadi serayanNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Laweslah ku kerina bangsa manusia, bahanlah ia jadi ajar-ajarKu. Peridiken ia i bas gelar Bapa, gelar Anak, ras gelar Kesah Si Badia, janah ajari ia ngikutken kerina si enggo Kupedahken man bandu. Janah ingetlah, Aku tetap ras kam seh ku kedungen zaman. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Tuhan alu ngendeken Kitap Ende-enden 400 ayat 1 ras 2, siberitaken Berita Si Meriah.